Möödunut pühapäeva evankeeliumis siis kuulsime Jeesuse mäejutluse algust, neid õndsaskiitmisi. Ja nendes õndsaskiitmistes oli palju kurbust, palju lootust ja sealt algab kohe nii-öelda Jumala riigi konstitutsioon Jeesuse mäejutlus. Aga kuidas jõuda nende eesmärkideni? Selle lootuse teostamiseni, millest Jeesus rääkis. Ja Jeesus kohe seal mäejutluse alguses ütleb, et kui teie õigus ei ole märksa suurem kui kirjatundjate ja variseride oma, siis te ei saa taeva riiki. Et esitab kohe väga kõrged standardid inimeste elus. Me teame, et Jumal oli annud Moosesele, kellest täna kuulsime, oli annud 10 käsku Siinai mäel. Ja aja jooksul oli neile lisandunud veel 613 ettekirjutust, nendest 248 käsku ja 365 keeldu. Ja sealt veel detailidele minnes võib veel edasi minna. Aga kui neid vaadata neid käske keelde, siis mõned nendest on tänini aktuaalsed, mõnest me peame väga lugu ja mõned nendest käskudest, keeldudest, ma ei mõtle 10 käsku, vaid teisi korraldusi, tunduvad meile, et need on ajast ja arust ja meid ei puuduta. Ma mõnda pärast nimetan ka. Ja seda tegelikult tundsid juba ka Jeesusaegsed kirjatundjad, ka Jeesusaegsed inimesed, kes palju intensiivsemalt püüdsid kõiki korraldusi, kõiki täitamis vähegi võimalik ja osa neist siiski tundsid, et see kõik ei ole nii väga võimalik. Ja sellepärast küsiti, et mis on kõige tähtsam käsk. Ja nüüd me kuulemegi nii esimese osa meie evangeeliumist tänasest. Ja üks juurde astunud kirjatundjaist, kes oli kuulnud nende vaidlemist ja teadis, et Jeesus oli neile hästi vastanud, küsis temalt, milline on kõige esimene käsk. Jeesus vastas, esimene on, kuule Iisraeli issand, meie Jumal on ainus issand. Ja armasta issandat oma Jumalat kogu oma südamega ja kogu oma hingega ja kogu oma mõistusega ja kogu oma jõuga. Teine on see, armasta oma ligimest nagu ise ennast. Mingit muud neist suuremat käsku ei ole. Ja kirjatundja ütles talle, hästi õpetaja, sa ütlesid tõtt, et tema on ainus ja ei ole teist peale tema. Ja armastada teda kogu südamega ja kogu mõistusega ja kogu jõuga ning armastada ligimest nagu ise ennast on palju rohkem kui kõik põletusohvrid ja muud ohvrid. Ja Jeesus nähes, et kirjatundja vastas arukalt, ütles talle, sa ei ole kaugel Jumala riigist ja keegi ei julgenud teda enam küsitleda. Aamen. Paljud tänapäeva inimesed ütlevadki nii, et te võite oma neid käskude ja korraldustega tegeldada, aga aeg on edasi läinud ja meil on tänapäeva maailm on hoopis teissugune. Me kuulsime ka sellest, milliseks ta veel muutub või võib muutuda. Ja ongi kogu teema, võtame selle maha. Ma loen ühe käsu vanast testamendist. See on kolmas Moosese raamat 19, peatükk 19. salm. Pange tähele minu seadusi. Ära lase oma looma teissugusega paarituda. Ära külva oma põldu kahesuguse viljaga. Ja ärgu olgu sul seljas kuube kahesugusest lõngast, villasest ja linasest. Siin on lausa kolm käsku. Ja viimase juures kindlasti kõik, kui me vaatame, mis materjalist meie kuub nüüd on ja kui me võtaksime selle ära, kuskil leiame see lipiku, et 40% puuvilli või 60% kunstlik juud või villaga ja puuvillaga segu. Tähendab, me rikume iga päev, ka siin enamus, ma arvan, me rikume seda käsku. Et sellist puhast villast me ei näe kuskil ja puhast puuvillast ka on väga raske leida. Ja nad ei olegi väga praktilised võibolla materjalid. Või selle põllu teema. Et siin on ka raske hinnata, et kas nüüd üheaegselt ära pane kahte vilja
ühe põllu peale, aga me teame, et või et nii järgi mööda, et peaks ikka ühte vilja panema. Aga me teame, et Eesti põllumajanduses oli tohutu revolutsioon just see hetk, kui tuli see mitme välja süsteem, kus ühel aastal oli üks vili ühel põllu peal, siis järgmine aasta seal enam seda vilja ei olnud, vahepeal oli mingi muu asi, lasti hädalad kasvada, siis künti teine osa üles ja no põllumehed oskavad seda paremini rääkida. Aga esimese käsu juures, et ära lase oma looma teissugusega paarituda, siis kogu tõuaretus võiks ära lõpetada. Et seal on ka oma teema. Et me näeme, et need käsud on nagu sellisest omaaegsest kontekstist, kus neil oli kindlasti oma konkreetne mõte ja tähendus, aga me ei oska nendega midagi eriti peale hakata. Aga Jeesus ütleb, et kui teie õigus ei ole märksa suurem kui kirjatundjate ja variseride oma, siis te ei saa taevariiki. Mis õigus see siis on? Kas see, et me hakkame ühesuguse villase kuuega kõik käima või puuvillasega või otsime veel mingisugused nõkse sealt vanatestamendi lehekülgedelt, mida me peaksime tingimata täitma ja kui me ei täida, siis Jumal meid ei õnnista. Mis on see kõrgem õigus? Ja Jeesus siin, või mis on see esimene käsk? Mis on see kompass selle elu keerulisel maastikul, mis meid juhib? Ja Jeesus vastabki, esimene on kuule Iisraeli issand, meie Jumal on ainus issand ja armasta issandat oma Jumalat koguma südamega ja koguma hingega ja koguma mõistusega ja koguma jõuga. Teine on see armastama ligimest nagu ise ennast. Mingid muud, need suuremad käsku ei ole. Et tegelikult asi, ta ütleb, et on väga lihtne. Need olid ka vanast testamentis, need põhikompass oli paika pandud, aga need mõlemad, see esimene ja teine on seal veel eraldi. Aga siin Jeesus võtab kokku, ütleb, see on koos. Armastus on meie elu ja õpetuse nii-öelda see metanorm, nagu me tänapäeva keeles ütleme. Et see on see ülim. Armastus on meie elu kompass hästi keerulisel maastikul. Et see meie olukord kaase elus võibolla sarnab rohkem selle pildile, kus ei ole erilist korda, ongi mingid võrgustikud, mingid mõjud. Me ei tea isegi, kus me täpselt läheme. Armastus on meie elu kompass. See on lihtne, aga samas ka väga raske mõõdupuu. Selle lihtsuse kohta ma ütleksin nii palju, et Johannes Chrysostomus, kellest idakirik väga lugu peab, on väga võimsalt liturgiat on ta kirjutanud, tema ütles, et Jumal on lihtne. Jumal on lihtne. Et võibolla see, mida hiljem nimetatakse filosoofias Okkami abemajamis noaks, et ta ise ei nimetanud seda nii. See printsiip oli niisugune, ta ütles, et kui teil on väga keeruline probleem, et siis tuleb valida alati kõige lihtsam seletus ja lahendus. Et ei tohi seda keerulist probleemi veel keerulisemaks teha, vaid alati tuleb lihtsam lahendus. Ja vaadake see, mida Jeesus siin esitab, ongi see kompass, see lihtsam lahendus. Jumal on lihtne. Armasta teda üle kõige ja oma ligimest nagu iseennast. Nii et siiski samal ajal see lihtne norm, nagu märkame, on kolmekordne ja nõuab aktsenti, et seda aktsendi asetust, et see oleks õige, muidu läheb ka sellega rappa. Ja siin on öeldud, et esimesel kohal olgu meie elus Jumal, keda me armastame koguma südamega ja kogu meie isiksuse kese peaks olema tema teenistuses, sest tema ongi armastuse oma püha vaimu läbi meie südamesse valanud. Roomakirja 5.5 ütleb nii. Ta on annud selle anni ja see olgu meie südames esi kohal teda südamega teenida. Kogu oma hingega täitku Jumal armastus meie igatsusi, meie elu ja mõtteid, ka meie igatsus tunded olgu tema teenistuses. Kogu oma mõistusega. Täitku Jumala armastus meie arusaamu, mõistust, kaalutlusi, tahet.
aga siin väike kõrvale põige. Kui küsitakse, et mis on ristiusu suurim saavutused, mida üldse sivilisatsioonide ja ajalus, siis üks vastuseid on see, et ülikool. Euroopa ülikool, nii nagu ta on tekkinud keskajal, on nende printsiipidega on katse Jumalat armastada kogu mõistusega. Kes ülikoolis käib ja ülikooli läheb, siis ärge unustage, et ka see õppimine on üks viis, kuidas Jumalat armastada kogu oma mõistusega. Ja kogu oma jõuga täitku Jumala armastus meie ihu, meie füüsilist valmisolekut, meie närvide tugevust ja kannatlikust, ka selleks on jõudu vaja. Ja siis alles tuleb armasta ligimest nagu isennast. Pikk on see esimene ja kogu rõhk on esimesel. Ja nüüd see ongi see koht, kus tegelikult siin selle kahe käsu vahel, kus meie teed lähevad lahku humanistidega ja vasakliberaalse poliitikaga. Meie usume seda, et Jumal on esimesel kohal ja ühtke inimest ei tohi panna Jumala asemele ja ka jumalikuks muuta. Taas arvatud ka isa ei ole Jumal. Rääkimata valitsetest ja kõigest. Jeesus lausa ütleb, ärge nimetage üksteist. Isad on bioloogilised, aga nagu teil on mingisugused isakesed, kes ta siis teenite ja nii edasi. Ja teil on üks isa taevas. Aga see humanism, mis on kaasa ja lästi nagu levinud ja siin on tõepoolest niimoodi, et me vaatame ühte perekonda, teinekord vaatame, et laps on Jumal. Kõik selle lapse tujud, soovid, kõik täidetakse ja need vanemad teda absoluutselt teenivad nagu Jumalat. Aga ta ei ole Jumal. Ta on Jumala and. Kingitus, millest tuleb koolt kanda, armastada, aga ta ei ole Jumal. Jumal annab ja Jumal võtab. See on ainult üks väike aeg, kus meie elu on meie käes. Ja neid näited võib veel tuua. Noortel on need staarid on Jumalaks, et keda armast. Nad armastavad ka ligimesi. Aga need on, nad on omale välja valinud. Ligimine ei ole meie Jumal, vaid Jumal on Jumal. Ja nüüd Jeesus, ma loen edasi, toob kaks näidet. Selle sama topeltarmastuse teemal. Luuke evangeeliumis ja Mattuse evangeeliumis on natuke teised näited. Aga ma ei hakka seda lahti seletama. Aga üks näide on see. Ja suur rahvul kuulas Jeesus meeleldi ja ta ütles oma õpetuses, hoiduge kirjatundjate eest, kes tahavad kündida pikkades kuubedes ja soovivad teretamist turgudel. Ja esimesi istmed sünagoogides ja esimesi kohti võõruspidudel, kes neelavad alla lestnaiste majad ja silmakirjaks venitavad palvetused pikaks, need saavad seda rängema kohtuotsuse. Seda, mis siin kirjeldatakse Jeesus sõna, tuleb lugeda selle topeltarmastuse käsu valguses. Siin on üks seltskond, kes väliselt nagu teeniks Jumalat. Aga kogu nende käitumine, kogu nende riietus, kõik see on tegelikult nende enese austus. See keerleb nende enese armastus ümber. See võib võtta ka institutsionaalse kuju, et meie traditsioonid, meie kirik, meie kõik see, see on nii, aga sa oled selle sees, oled kaustatud. Sina oled see. Aga see au ei kuulu Jumalale. Ja teine, ma kohe loen selle teise näite, mille Jeesus toob ta templis ja istudes aardekirstu vastas, vaatas Jeesus, kuidas rahvul paneb raha aardekirstu. Ja paljud rikkad panid palju
Ja üks vaene lesknaine tuli ja pani 2 leptonit, see on 1 veeringu. Ja kutsudes oma jüngrid enese juurde, ütles Jeesus neile, tõesti ma ütlen teile, see vaene lesknaine pani rohkem kui kõik, kes panevad aardikistu, sest nemad panid oma küllusest, tema pani aga kehvusest, kõik, mis tal oli, koguma elatise. Ka see on selle sama armastuse topeltkäsu praktiline näide tegelikul elumaastikul. Et seal on annetajad väga erinevalt, kelle on rohkem anda, kelle on vähel anda. Ja Jeesus märkab seda lesknaist, kes paneb kogu oma selle päeva elatise. See on 2 leptonit. Ja see on tegelikult selle naise armastus Jumala vastu. See on selle esimese käsupoole võimas täitmine. Ja kui nüüd meie küsime endal, me ei pruugi seda üldse, ei ohvriteenistusega siduda ega millegi muuga, aga lihtsalt küsime endalt, et Jumal, aga mida meie oleme annud? Kuidas meie elus on väljendunud see armastus sinu vastu? Nõnda, et see selgelt oleks esikohal. Või me oleme kogu aeg ise enda armastuse peale komistanud. Või isegi komistanud oma ligimese armastuse peale, et see ligimene on muutunud meile, on meid orjastanud lihtsalt. Ei olegi lastanud meid nagu vabaks. Ka Jumalat teenima mitte. Kes iganes oma elu püüab hoida, kaotab selle ja kes iganes selle kaotab, hoiab selle alles, ütleb õnnistegija. See Jumala armastus võib tõepoolest maksta ka meie elu. Ja ka ligimise armastus võib maksta meie elu, kui see on nagu Jumalast inspireeritud. Ma kasutan siin ühte Toivo Pilli näidet. Tema on anabaptismi uurija ja varese baptismi uurija ja õpetab Amsterdami ülikoolis. Ja ta ühes oma loengus tõi sellise näite, et seal üks Tirk oli ta nimi, neid Hollandi varese baptiste. Ja seal oli paremaid aegu, nad koondusid Hollandisse sellepärast, et seal oli usu vabadus, aga oli ka aegu, kus tulid jälle valitsed, kes väga rängalt kiusasid neid taga. Ja siis need vennad varjasid ennast. Üks viis oli see, et nad pidasid oma Jumala teenistusi laeva peal, sõisid laevaga mere peale ja siis ei saanud keegi neid arreteerida ega midagi, aga pidasid seal oma teenistus ära. No meil on ka nagu käeulatusest semikruuse siin, et kui asi läheb väga halvaks, et siis lähme Pärnu lahele, peame seal. Aga tuli see aeg, kus tegelikult nad ikkagi olid kodus ja need arreteerijad tulid ja see seltskond püüdis põgeneda. Ja seal oli see Tirk, sõike noor kõhna mees ja sai põgenema. Ja jooksis, see oli talve aeg ja jooksis mõõda kanalit. Ja tema taga ajaja, kes teda tahtis arreteerida, ta jooksis ta järgi. Aga taga ajaja oli paks suur mees. Ja Tirk jookseb mõõda jääd ja paneb nii kooga, midagi pole. Aga jää oli nõrk ja paks mees kukkus sisse. Ja oli seal uppumas. Ja sel hetkel see Tirk siis jookseb ja mõtleb, et aga mida Jeesus õpetas, armastama ligimest nagu ise ennast. Jääb seisma, pöördub tagasi, päästab selle tagaja ära. See tagaja arreteerib ta. Ta mõistetakse surma. See on anabaptistlik märter ja see surma otsus viidakse ka täide. Ja see on tegelikult sündinud lugu. See paneb ka mõtlema, mis mõttes me ligimest arvastame ja kuidas Jumal meid kõnetab. Ja kuidas Jumala armastus peaks olema esikohal. Aga kirjatundjatest, see hoiduge kirjatundjate eest,
Jeesus sõnad see originaalis tähendab vaadake kõrvale. Vaadake nendest mööda, ärge nende peale vaadake, vaid vaadake Jeesuse peale, kes ongi oma elu annud meie kõigi eest. Aamen.